Elo, z tej strony Patrycjucha Mojucha. Dzisiaj sobie zagrałem w Brawl Stars. Grałem sobie tak troszkę. Miałem chyba tam 4000 pucharów, ale wywaliło mi konto i musiałem zacząć od 500 i moje konto nazywało się Kruk. Właśnie nawet nie wiem czemu. I to jest troszkę takie dziwne. O, jest ziomalek, jak widzicie. Zaraz go zaproszę. O nie, odrzucił mnie jak to. Pewnie myślicie, że jak mam 1963 puchary, to że mam niby jestem słaby i tak w ogóle. No okej, mam tu Nani. I to jest bardzo dziwne, że mam Nani, Kiełka i jeszcze Gale'a. Najbardziej mi się podoba Kiełek i dzisiaj sobie właśnie nim zagramy na... Nie mogę. Ale tego też nie można. To na nokaucie. Jeszcze go zaproszę. Będę go tak zapraszał. A poczekaj, to chodzi... Nie, on jest w menu. Więc powinien mnie zaprosić. Może jak zmienię se to na Kiełka. No nie. A to gramy. O, mamy Morisa i jeszcze kogo? I Gina. No najlepiej. Same mityki. O kurczę, El Prima. Dawaj go. I na łeb mu. Ej, co? Ta Roza ma bardzo... Już se nie przejdziesz. Haha. O, obrażenia w dogrywce chyba ktoś tu wygra. Plum. O, zobaczcie ile... O nie. No oni mieli zapewne tam mega mało tych obrażeń w dogrywce. I uwaga, hop. Jest Roza. O kurczę, Roza. A! Jak mnie ona porobiła? Daję se na kogoś. Na Gina. Ej, co sam Gin na 3? Jest jakaś pomyłka. No i co? I ostatnia bitwa i chyba kończymy. Wiem, że oni z lewej Cezara. O, z prawej, ale dziwne. Bum i wszyscy obrywają i już se nie pójdą. O nie, no Roza, nie robi tego! Bum, yeah! W samych sekundach. Yeah! A teraz solówę zagramy. Zgadnijcie kim. No zgadujcie. Oczywiście, że Nani, ale teraz zagram se Darylem. Darylem ogólnie dużo wygrywam. Tych solówek. Zapewne się też zdziwicie, że mam 9. rangę, a niby tak dużo gram. No bo częściej to Nani grał. I Kiełkiem. Ale Kiełkiem nie zawsze wygrał. O, Karl to jest. I patrzcie. O, nie. Karl. Pu.
Jest, dawaj go. Jest. O nie! Co? Jakim cudem? Wiem. Zginę. Wychodzę z tego. To papa. Elo.